On just pärast südaööd Brevardi maakonnas Floridas, kus politsei reageerib väljakutsele pärast seda, kui teismeline helistas numbrile 911 ja teatas käimasolevast sissemurdmisest. Kuidas sul läheb? Me oleme 10-12. Tule juba! Olgu. Miks on põrandal veri? Kessler? Kas sinu on kõik korras? Kas sa veritsed? Kes veritseb? Politsei tuvastab helistaja ja peagi kahtlusaluse kui 16-aastase Julia Eglari, kes elab selles majas, mille kohta teismeline väidetavalt politseile ütles, et sinna oli sissetungija sisse murdnud. Tule välja. Mis toimub? Miks uks on sisse löödud? Keegi tuli sisse. Kas me saaksime meediku, meil on põrandal verd? Kes veritseb? Kus su ema on? Jää sisse. Hei. Mul on. See oli 10:33. Keegi jäägu siit eemale. Istu siia. Sees leiavad politseinikud purunenud klaasist lükandukse ning Julia ema 38-aastase Kelly McCollumi ja 22-aastase Matthew Shanerocki, Kelly poissõbra, surnukehad. Politsei sõnul tundus, et mõlemad ohvrid olid saanud mitu kuulitabamust, kuid ametnike sõnul üle 9 minuti kestnud hädaabikõne ajal ei maininud Julia väidetavalt kordagi, et Kelly või Matthew oleksid kodus viibinud. Uurijad kuulutasid sündmuskoha kiiresti topeltmõrvaks ja hakkasid rääkima oma ainsa tunnistajaga. Siin. Istu siia, eks? Ära muretse, ära. Kas sinuga on kõik korras? Ma ei tea. Ma mõtlen füüsiliselt vist küll. Ta on heinius. Ma lihtsalt haarasin ta rahvale. Ma lihtsalt haarasin ta rahvale. Kas sa lihtsalt haarasid telefoni ja rääkisid? Olgu, kellega sa siin elad, kallis? Su ema, kas sinuga on kõik korras? Kas sa oled kuidagi vigastada saanud? Kas on hiljem? Ei, okei. Kes veel siin elab? Ainult su ema? Tema poissõber käis siin tihti. Kema poissõber, mis ta nimi on? Matthew? Kas praegu oli mingeid vaidlusi või midagi sellist? Kes? Sinu ja Soona vahel. Sinu ja tema vahel. Mina ja mu ema tulitseme palju. On külm. Sul ei ole lugatud panna. Mine. Ma lihtsalt ütlesin talle, et mina... Ei tee seda. Olgu, hei. Kõik on korras. Ma ei jõua selle tegemiseni kunagi. Mul on nii kahju. Palun anna mulle andeks. Vabandust. Ma ei oleks pidanud midagi tegema. Palun vabandust tapmiste pärast. Seejärel saabub sündmuskohale uuri ja Julia viiakse sissesõidutee alale, kus algab põhjalikum ülekuulamine. Kas te magasite? Ei. See ongi see, mis selle algatas. Mis algas? Ma vihkan sind. Vabanda. Mätsi tuli akna juurde. Ei, ma ei usu, et see oli nii. Sa ei tea, kes see oli? Olgu. Kas see siin on ka üks neist? Ei, see on tema. Viimane slaid. Uksed on taga. Uks on. Kus sa ema oli? Tema ja tema poissõber olid väljas. Nad käisid ostmas. Oma sõpradele. Kas see oli mõni minut tagasi? Ei, see oli mitu tundi tagasi. Umbes paar tundi tagasi. Olgu. Kas sa siis helistasid oma emale ja ütlesid talle,
Sa ei saanud mulle seda öelda, sest ma läksin kõvera maja juurde. Ma jooksin koos sinuga tuppa. ma ei ole veel taastunud. See on tore koer. Ja ta tuli tagasi, et tagaukse maha murda, aga ma ei usu, et ta seda teadis. See oli lahti. Sellepärast ma nii kiiresti oma tuppa tahtsin minna, sest ta võis lihtsalt ukse avada ja sisse tulla. Okei, nii et see mees lõi tagumise akme sisse, kui sa olid sees. Ja kas sa helistasid hädaabinumbrile 911? Ja siis ma olin nagu... Ma ei saanud midagi teha. Okei, sa peaksid oma toas püsima. Ma olin nii hirmul, ma ei suutnud. Ma ei saanud midagi teha. Julia räägib detektiivile, et tundmatu mees lõi puruks klaasist lükandukse, mida siin näha on maja tagaosas, samal ajal kui tema ema oli koos Matthewga väljas. Enne kui ta ütleb, et ta taandus oma tuppa, pere koerad endaga kaasa võttes. Mis juhtus? Oli nii vaikne. Vaikus. See oligi see, mis haiget tegi. Mis oli vali? Kas mu karjun? Ma kuulsin püssilaskused. Nüüd kirjeldab Julia, et kuulis arvatavaid püssipauke, enne kui rääkis uurijatele, et ta varjas end oma toas tundideks, enne kui lõpuks välja tuli. Vabandust, minu nina. Ma teadsin seda. Ma teadsin, et see juhtub. Keegi on surnud. Ma tunnen seda. Seda, et ma ei tea, kas see kõlab rumalalt, aga ma lihtsalt... Tema tappis nad. Nad ei tea. Ma ei tea, kes ta oli. Sa ütled siis, et su ema ja tema polnud kodus, kui see inimene majja sisse murdis. Kas sa kuulsid, kui su ema ja tema poissõber koju tulid? Ma olin, aga sina olid teadmatuses. Ma tahan, aga... Vabandust, ta oli lihtsalt nii vali. Ma lihtsalt ei suutnud seda enam taluda. Album. Kas ta oli valge või mustanahaline? Vaata, ta võis olla mustanahaline. Ma ei tea, aga kui peaksin pakkuma, siis võib olla. Julia kirjeldab väidetavat kahtlusalust detektiivile, kuid edasine küsitlemine paneb uurijaid teismelist kahtlustama. Jätkame. Kas kodus on relvi? Seal see oli. Seal see oli, kuhu see kadus. Kuidas sa tead, et seda enam seal ei ole? Ma ei tea. Nii et kes iganes sisse murdis, tuli ja viis selle mehe minema. Ma arvan küll, jah. Ma mõtlen, ma ei näinud seda juhtumas, aga see peatas ta. Yeah. Mis su käega juhtus? See on vana arm. Õhuke vana arm. Kuidas sa selle said? Ma arvan, et ühel päeval. Ma tulin koju pärast seda, kui olin lihtsalt ühe rändaja minema puhunud. Ja ma lõhkusin akna, et sisse saada, sest uks oli lukus ja ema oli külm. Okei. Teie räägite oma vahel juttu. Aga sa ütlesid, et väljas oli valge, kui keegi hakkas majja sisse murdma. Need sõnumivahetused toimuvad kell 21.15. Kas sa kontrollisid, kas tal oli pulss või midagi sellist? Ma ei puudutanud teda, nii et ma kuulsin hingamist ja seal oli suur vereloik, nii et ma lihtsalt eeldasin seda. Nii et sa lihtsalt eeldasid? Eeldasin vist. Kas sa tegid sama asja Matteusega? Nad olid kõik verised, kui nad koju jõudsid. Veri hakkas voolama, ma arvan. Ma ei tahtnud. Lihtsalt tundus, et ma teeksin asja hullemaks. Sa mainisid mulle varem, kuidas klaas katki tehti. Kuidas sa seda teadsid? Kuidas sa tead, et seda kasutati? Ma nägin seda kohutavat asja. Ma läksin sinna välja. Ma nägin, et see asi oli oma algsest kohast ära nihutatud. Nii et ma eeldasin, et kaamera ei olnud enam seal, kus ta algselt oli. Sest see oli nagu maja vastu toetatud.
see ei olnud samas kohas. Nii et see on lihtsalt minu oletus, et ta kasutas seda minu peal. Ma ei tea, võib-olla ta lõi selle isegi minu enda kodus sisse. Julia teeb mitu oletust sündmuskoha kohta, enne kui detektiiv küsib, kas tal on aimu, kes seda teha võis. Ma proovisin seda mõnda aega tagasi. Mu ema ütles seda. Lihtsalt mäleta, kui ma sulle ütlesin, et tema poissõber elas kunagi seal. jaa. Seal elabki tema. Matthew. Asjad. Mu ema ütles mulle kunagi, et nad olid väga narkootikumide ja muu sellisega seotud. Ma ei tea, kas oli keegi, kellel oli mingi vimma ja kes tuli nende kallale või selle pärast. Nad ei tundunud tegelikult minu moodi. See olen lihtsalt mina, mis mõtleb paljalt. Jaa. Aga tundus, et nad ei tahtnud just mind eriti. See oli nagu, sest kui sa mõtled selle peale, ma tean, et mõned koerad haukusid ja sa ei taha minna tuppa, kus on pitbull. See oleks ilmselgelt rumal tegu. Kui sa mõtled selle peale, siis pitbull, keda sa ei tunne, sa ei tea, kas see on pitbulli maine või mis iganes. Aga see on lihtsalt minu mõtlemine. Ma lihtsalt murran selle üle pead, aga ma tõesti ei tea. See on lihtsalt oletus, ma arvan. Seejärel läheb detektiiv sisse ja vaatab kuriteopaika enne, kui jagab oma arvamust politseinikuga. Sa esitad küsimuse. Ei, ma räägin sellest. Nii et me ei tunne, et see oleks alati midagi. Ära küsi mult küsimusi. Ma olen üsna kindel, et ta on pärit. Otsisin teda. Kui mul küsitakse, siis ma ei tea, võta vastu. Ta läheb tagasi jaoskonda. Ma ei tea, millest ma räägin. Ta on rääkinud minevikust. Tagasi Julia juurde. Üks politseinik istub teismelisega, kuni ootavad transporti politseijaama. See on nagu väike hall punanägu, aga ma ei suuda ärgata. Ma ei suuda isegi ette kujutada. Mul on kahju. Ma ärkan homme üles. Mu ema ütleb alati. Tere hommikust, kallis. Lasin sul magada. Vabanda, mul on praegu nii palju tegemist. Kas me peame selle pärast vabandama? See oli väga keeruline olukord, mida teha. Aga vastupidi, see on nii. Noh, see ei tundu sulle loogiline, aga see on trans. Nii et sellepärast ma ütlengi, et see on nii, ma arvan. Muidugi, see on mulle arusaadav. Kuidas sa eelistad, et sind kutsutakse? Brown? Lihtsalt rääkis oma sõbrast. Ta ütles, et kui sa oleksid sündinud pardal, siis see oleks sind käivitanud. Kas sa said sellest aru? Julia avaldab politseinikule, et ta on transsooline ja kasutab mõnikord nime Jasper, mille kahtlusalune ütleb, et see nimi tuli tema emalt. Pea seda meeles. Hiljem. Miks sa ta vangi panid? Just mina kurat tean, mida veel. See ei juhtu nii. Seejärel viiakse Julia politseijaoskonda, kus ta istub koos politseinikega ja ootab detektiivi saabumist. Vau, milline öö. Vabandust, tahtsin lihtsalt sinu etendusele midagi juurde lisada. Miks sa vabandad? Ma ei tea, mulle öeldakse seda tihti. Ilmselt on see lihtsalt harjumus. Jah. Ei oota. Kas sa lõid sealt mäistmeelo varem? Seal ma olin, kui keegi sai autolt löögi. Jah. Sa vabandasid nii, et ma mõtlesin, et uurin, kuidas küsida. Vabandust, mina tegin seda. Sa kuulsid, et Hanna ütles. Ma arvasin, et nägin, kuidas Hanna ütles seda seal. Jah, mina ja minu ausistu vanadaam. Ja siis ta ei peatuludki, et kontrollida, kas ta on korras. Jah, mina tegin seda. Oota, see olidki sina? Jah, olin küll. Jah, mina olen siin see kurjategija.
Tunnid mööduvad, kuni Julia saab uued riided ja istub ülekuulamisruumis, kus detektiivid tahavad teada saada tema ja ema vahelisest lahkarvamusest, mida ta varem mainis. mida sina teed või mida tema teeb, mis sinu arvates ei ole sinu suhtes õiglane? Meie vahel oli palju tülisid erinevate asjade pärast, eriti seoses sellega, et olen transsooline. Ta ütles näiteks nii. Okei. Sa ei ole päris poiss ja bla, tead küll kogu see transfoobne jutt. Okei. Ta ei kiida su eluviisi heaks. Ta ei kiida seda heaks. Kas sa ütleksid nii? Ta üritas nagu minuga poolele teele vastu tulla, aga see ei toiminud kogu aeg eriti hästi. Ta üritas mind kutsuda lapseks, sest see on rohkem sooneutraalne, selle asemel, et päriselt poolele teele vastu tulla, ma arvan. Olgu. Kas ta kohtleb sind, nagu oleksid teist sugu? Jah. Nii et kui te vaidlete, kas ta teeb seda meelega, tead küll, kasutab sinu kohta naissoost asesõnu või ei kasuta õigeid asesõnu või ei nimeta sind Jasperiks, vaid nimetab sind Juliaks. Julia räägib detektiividele, et Kelly ei toetanud tema elustiili ja see põhjustas palju tülisid. Seejärel küsivad detektiivid kahtlusaluselt tema suhte kohta Matthewga, kes on politsei aruande kohaselt Kellist 16 aastat noorem. Ta on sinust vaid paar aastat vanem, eks? Jah. Kuidas sa end selle suhtes tunned? Mulle see ei meeldinud. Ma mõtlen, et ma tegelikult ei toeta nende suhete. See ongi asi. Nii et ma arvan, et see oligi ainus pinge, mis meie vahel oli. Sest alati oli natuke imelik, kui ainult mina ja tema olime majas. Sest me ei rääkinud teineteisega üldse. Jah. Sest see oli nagu, et ma tegelikult ei taha sind siia. Ja see oli üsta ilmne, sest ma ei toetanud seda suhet üldse. Nüüd tõid detektiivid välja veel ühe pingeallika peres. Julia ei kiitnud heaks oma ema suhet 22-aastase noormehega. Hetked hiljem jätkavad detektiivid Julia küsitlemist tema versiooni kohta toimunust. Nii, et nad lahkuvad umbes 7 paiku. Mida sa sel ajal majas teed? Lihtsalt olin diivanil, proovisin lõõgastuda ja mängisin oma Switchiga. Mis mängu sa mängisid? Ma arvan, et mul oli seal kas Minecraft või Five Nights at Freddy's. Minecraft või näiteks Five Nights at Freddy's, midagi sellist. Kas sa saaksid seda uuesti öelda? Five Nights at Freddy's. Mis see on? Kas see on nagu õudus? Nagu Freddy Krueger? See on nagu õudusmäng. Okei. Kas sa oled kunagi mänginud Dead by Daylighti? See meenutab mulle seda. See on üsna sarnane asi. Sa üritad tapja eest põgeneda. Freddy Krueger on üks neist. Ma kuulen teda ringi kõndimas ja niisama tegutsemas. Nii, et sa pead teda meheks. Kas sa tead, kas see tüüp on mees? Kahtlusalune on siis mees. Ma ei tea, ma lihtsalt eeldan. Okay. Kas sa oskad öelda, kas ta oli valge või must? Püüan arvata, võib-olla must. Olgu. Kas tema nägu oli maskiga kaetud või oli ta? Ma arvan, et tal oli mingi kapuuts peas. See oli nagu üles tõmmatud ja kuidagi. Julia kordab oma lugu sellest, kuidas ta oli oma toas luku taga, samal ajal kui sissetungija pani toime topeltmõrva. Kuid üsna pea paljastavad uurijad, et nad teavad rohkem, kui välja näitavad. Ma arvan, et see on sinu jaoks raske. Olgu. Olles sinuga täiesti aus, me ei usu, et see nii juhtus. Olgu. Hästi. Me oleme seda kuriteopaika uurinud ja seal on asju, mis ei klapi sellega, mida sa räägid. Olgu. Sest ma ei usu seda lugu, et keegi tuli majja sisse. Olgu, on tõendeid, et näitab, et me vaatasime sinu Savanna kaamerat. Olgu, me ei näe kedagi sellest tagauksest sisse tulemas. Olgu, me vaatasime sinu Savanna kaamerat. Me näeme, kuidas su vanemad tulevad esiuksest koju. Olgu. Me näeme veriseid jalajälgi söögitoa alal. Tagumise klaasist liukuks ees klaasi all. See veri peaks olema klaasi peal. Räägi meile, mis juhtus. Ma küsin otse välja. Olgu. Kas sina oled põhjus, miks sa täna oma vanemaid, oma ema ja Matthewd vigastasid? Ja kui sa tegid seda, kas oli mingi põhjus, miks sa pidid seda tegema? Lähme selle variandiga, et nad tulid koju.
kui nad uksest sisse astusid, räägi mulle, mis juhtus? Teoreetiliselt võttes oletame, et see, mida sa ütled, et see oli teoreetiliselt, oletame, et see oli mina, eks. Mis? Nii et Josh, no oleme sinuga ausad. See pole enam tegelikult teoreetiline. Kõik, mida ta sulle just ütles, näitab meile, et midagi juhtus, mida sa meile ei räägi, eks? Nii et sa sisuliselt ütled, et mina olen süüdlane. Me ei ütle seda üldse, aga turvakaamerate salvestised näitavad neid majja sisse kõndimas. See ei näita kedagi tagahoovis. See ei näita, et keegi majja sisse murraks. See, kuidas kaamera on suunatud. 100%, aga kedagi oleks näha, kas üle aia hüppamas, aia tagant tulemas, ükskõik kuidas. Ja sa tead seda. Sa tead, et kaamera on teatud nurga all. Sa tead, et sa saad sellest lükangklaas uksest välja minna ja jääda märkamatuks. Ja see on huvitav tähelepanek, mille sa just tegid. Sellepärast me teamegi, me oleme näinud palju kuriteopaiku. Ta ütleb, et 2 kaamera vahel on pime ala ja nende asend muudab selle ilmseks. Ja. Aga keegi peaks seda teadma. Keegi peaks teadma, et seal on pime ala. Keegi, kes ei ole juhuslik. Kes ei tule juhuslikult sinu taga ukse juurde ja murrab selle teadmata läbi. See inimene oleks pidanud teadma, kuidas kaamera on paigaldatud, ainult rakenduse kaudu seda vaadates, eks? Sa ei saa tegelikult aru. Sa näed seda maja väljaspoolt. Muidugi, aga sa ei näe täpset vaadet. Seal on lainurkobjektiivid. Sa ei tea täpselt, mida ta teeb. Aga arva ära, kes teab? Ma arvan, et sa just viitasid sellele. Sina tead. Nii, ainus asi, mis selles olukorras siin mõistlik tundub, on see, et kui see suvaline inimene, kellest sa räägid, tuli tagantpoolt. Klaasist lükanud ukse juurde tulnud inimene oleks pidanud teadma, et seal on midagi, millega ust lõhkuda. Nad oleksid pidanud majja sisse tulema ja teadma, et majas on tulirelvad, laskemoon, mida kasutada tapmiseks. Sinu ema ja Matju, mis põhjusel? Ja siis, mitte ainult see punkt. Kas nad käivad kunagi sinu ukse juures? Ja kui sa arvad, et ta muretseb mingite koerte pärast ja tal on relv, siis ta ei muretse koerte pärast. Okei, see ei olnud seal loogiline, aga nüüd sa olid just ütlemas, mis siis, kui sina oleksid see, kes seda tegi. Ma mõtlen teoreetiliselt. Okei. Teoreetiliselt mida? See, mida sa ütlesid, et räägi süda puhtaks ja nii edasi, aga see ongi nii lihtsalt. See ei tööta niimoodi. See on muidugi. See ei kao nii kiiresti ära. Ei kao. Aga sa annad meile põhjuse. Sest teised inimesed vaatavad seda intervjuud ja tahavad teada, kas siin on mingi koletis või on see keegi, kes tegi kohutava vea. Kas Matthew või su ema? Kas Matthew või su ema? Kas keegi neist proovis midagi sinuga teha, kui nad koju tulid? Ei, okei. Mis siis juhtus? Ja miks? Kus sa majas oled, kui nad koju jõuavad? Sest me teame, et sa ei olnud oma magamistoas. Ma ei saa aru, kuidas sa saad nii öelda. Kuidas sa tead, et ma ei ole oma magamistoas? Kuidas sa seda tead? Nii et see magamistoa uks oli selle juhtumi toimumise ajal kinni, eks? Verepritsmete suund viitab sellele, et võib-olla see ei olnud päris nii. See võis olla kinni, aga võib-olla mitte päris lõpuni. Nagu sa ütled, see oli lukus. Ma mõtlen, ma ei saanud seda lukustada. Lukumehhanism on ukse käepidemel tagurpidi. Sa mainisid varem, et vaikus on väga vali. See toimub praegu. Ja isegi, kui sa ei ütle seda oma suuga, ütleb su vaikus seda väga valjult. Kas sa tulistasid oma vanemaid, oma ema ja Matjut?
Julia, ma vabandan. Jasper, eks. Kas sa tulistasid täna oma ema ja Matjut? Sa põhimõtteliselt ütled, et mina tegin seda. Kas sa üldse vajad minu vastust? noh, me tahame, nagu ma ütlesin, me tahame, et sa räägiksid meile. mis juhtus ja räägiksid meile, mis me oleme andnud sulle selle võimaluse, et sa räägiksid meile, mis toimus, mis pani sind seda tegema. Ametnikud kustutavad ülejäänud ülekuulamise heli, kuid kriminaalkaebuse kohaselt otsustas Julia hiljem tõe üles tunnistada ja tunnistas, et tappis oma ema ja Matthewi. Kaebuses on kirjas, et Julia olevat öelnud neile kahele tere tulemast koju, enne kui tulistas neid mitu korda Kelly revolvriga. Veelgi häirivam on see, et teismeline tunnistas ka, et pussitas Matthewi korduvalt pärast seda, kui tal laskemoon otsa sai ning laadis relva uuesti alles pärast seda. Ta ütles, et 22-aastane palus end oma kannatustest vabastada. Siis ütles ta uurijatele, et laadis relva uuesti ja tulistas Matthewt pähe. Juliale esitati süüdistus 2 esimese astme ettekavatsetud mõrvas tulirelva kasutamisega, viimase kontrolliseisuga. Nüüd 17-aastast isikut tema üle mõistetakse kohut täiskasvanuna ning ta ei ole end süüdi tunnistanud. Teda oodatakse hiljem sel aastal uuesti kohtusse. Teli kohe, et saada lihtsamalt ligi Law and Crime bodycami värskematele uudistele.